Kristó, bara augljóst að örugglega mikið svekkelsi að tapa þessu. Hvernig metur hann að leik? Prófum okkur djúft, hérna í djúpahólu í öðru leikluta. Fannst að vera jafn, þannig sé, lengst allan fyrsta leikluta og í öðrum, en þeir hitta úr sínu skotum í öðrum og við hættum, við vorum með eitt þryggasta skot held ég í fyrra leik. Þeir voru að setja sín skot og hættu róla kemur í næri en þessi munir að vaksa svolítið og náttúrulega hættir þetta að lenda undir á móti þessi stóli en við tökum alltaf eitthvað að jákvæmt úr þessu og þurfum að horfa þetta að við náum að koma tilbaka og gera þetta að leik. Náðu þessum endarsprett sem að næstu því, þú veist, deilir verið, er það ekstra súrt að þetta var enda einu stíl? Nei, þetta bara einn leik, það bara að vinna fyrir á og eins og við komum aðeins fram, það skiptir ekki máli tvær með einu og 20 skiljur, þetta bara áfram gakk og næsti leikur og við þurfum að vera klárir að geta að spila eins og við gerum í seinni hálfleik í 40 mínútur. Finnurðu eitthvað öðruvísi í þess, bara þetta einn leikur ég veit að, en þetta eitthvað öðruvísi en fyrir ári síðan? Nei, ég meina, ég var ekki fyrsti leikurinn í fyrra endaði líka með einu stíð held ég, við unum með einu og þetta verður í aft, ég held að verða ekkert alltof mikið að sveiflum kannski, það var bara að koma í ljós, en við þurfum bara að hugsa einn leik í einu og ekkert lengur en það og við þurfum bara að fara og jafna þetta fyrir mörgum. Þegar að Dómas fer í hausinn á þér, fannst þér að hann verðskulda eitthvað meira en það sem hann fékk? Ég veit ekki, ég er leikmaður ekki dómari og ég nenni ekki að skipta mér það. Það var verið að syngja að þú var að taka út, stólarnir syngja að þú sért að taka út samkeppni, fer þetta í taugarnar á þér? Bara fólk upp í stúku að njóta þess að horfa á körfubolta og vera með bandir og styðja sitt lið og það bara er eins og það er skilur, það er búið að vera alla úrslitakeppnina og ég er búin að vera hérna í mörg ár og það er ekki eins og þetta sé fyrsta sinn sem ég heyri ykkur söng og kassa með skilur, en við þurfum bara að sérstaklega bara allt liðið, að bara halda haus og þetta er körfubolta leikur skilur, þannig að við þurfum bara að við gerum þetta daglega liggur við, þannig að við þurfum að fókusera á það sem við getum stjórna og auðvitað þetta bara skemmtilegt umhverfi og allir eru í Ísland að fá að spila akkurat að vera í þessu mómenti og bara njóta þess og þarna hvort þessi söngur hann eða ekki, það bara fatt til þessu, bara gaman. Heldurðu að dómararnir horfa eitthvað öðruvísi á þig eftir sumarlega hjá Lárusi? Bara ekki hugmynd, eins og segja, ég er leikmaður, ekki dómari og ég veit ekki hvað þeir tala sín á milli. Ég bara reyna að mæta gólfi og gera mitt besta að hjálpa liðinu til að vinna og hugsa ekkert mjög þannig. Þannig bara staðan á þér og þú veist, finnir eitthvað fyrir þessu? Nei, bara sögum mat og áfram gakk ekki. Hvað þurfum að gera öðruvísi í leikum á sögurkrokki næst? Ekki vera, mér fannst við vera svolítið soft sóknarlega aðalega til að byrja í sérstaklega í fyrirháleik og þeir eru að vissum að fyrir að þeir spila mjög aggressivt og fast og við leiðum svolítið að íta okkur út úr öllu fannst við sóknarlega og þarna við byrjum að leita svolítið mikið náttúrulega í Kára og Pablo og þeir eru að gera vel í að svolítið að taka það úr leiknum en þá erum við með fullt af öðrum leikmönnum minni á vellinu sem að þurfum það bara að stíða upp og gera eitthvað en aðalega vörninn held ég skóriði 50 stig í fyrra leik og það er eitthvað sem við þurfum að laga en eins og segja, mjög flottir í seinni. Takk fyrir.